Anhte dai ni na nawku hpawng hpe hpang wa na matu myit masin hpe shajin sa wa ga, shawng nnan e Chyum laika langai hti mayu nngai. 113 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaji 1 kaw na 3. Yehowa ali ama ni e, shakawn mu, Yehowa amying tsang hpe kungdawn mu. Ya kaw nna htani htana du hkra, Yehowa a mying ningsang a nga lu ga. Jan pru kaw nna jan shang kaw du hkra, Yehowa a mying hpe shakawn shara rai nga ai. Prat a ru yak tsin-yam hpe dang kau lu na lam nga ga baw hte lakap nna, mungga hpe htawn shalai ya na, Sara Mangki Hkawng Lum hpe saw shaga dat nngai law. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga, prat a ru yak tsin-yam hpe dang kau lu na lam, ngu ai ga baw hta e anhte n-gun atsam la sak hkrung lam hpe gawgap sa wa na re. Mungga hpe madi shadaw na, mabyin ga shadawn hpe shawng tsun mayu re. Anhte Janung Buga Hpung kaw, mani, anhte KBC Music sara tai sharin hpawng galaw ai. Dai shaloi, hkawhkan kaw, Satan shakap na matu, ndai zawn Satan rep ai shakap na matu, ndai sumri grang ai. Sumri grang ai. Sumri grang shawn ai ramma ni hpe, sumri nylon chyu kaji ji law sa mari nna grang ma ai. Yu yang gaw dai sumri hkawan da shanhte sa mari wa. Grang ai shanhte hkawng masum galaw nga, ngai yu nga. Galaw galaw rai shawng ai hpa n shuk na zawn re, rai timung, ndai hpe tara maga shakap, ndai maga bai wa shakap, ndai hku, ndai hku rai galaw shaloi, grai shuk mat ai. Ndai nylon chyu ni wa she, n hting n htang rai na shuk mat wa. Shuk mat wa shaloi gaw, langai mi gaw hpa baw tsun ai, manya law, grai pawt wa ai. Ndai gaw, gara hku ndai ram shuk wa ai, ndai seng kaw na ni atsam shanut da rai nga ai, dai hku. Seng kaw na ni ndai zawn e dut jang gaw, atsam mi kaw na atsam galaw na dut da rai nga ai. Dai hku pawt let, galaw magang, shuk magang rai na, jahtum e dai hpe pawt ai na shanhte kabai kau ai. Hparan n lu kau ai. Langai bai sa mari, langai bai sa mari bai galaw ma. Dai shaloi gaw, ngai tsun ai, "E, myit galu lu galaw mu, myit galu lu galaw mu," ngu nna, jau kaw na dai hku angwi angwi re galaw shaloi gaw, laika lu shakap na matu ndai zawn re sumri lu galaw ai lam hpe mu lu ai re. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta rai timung, anhte myu sha ni a asak hkrung lam hta rai timung, n shuk na re, hpa n ra na re, ngu nna anhte magam bungli ni galaw ai, asak hkrung lam ni anhte galaw ai, anhte a kanbaw magam bungli ni, anhte a myu sha lam yan ni hpe anhte galaw shaloi, n dum shami re shuk mat wa ai, yak hkak jam jau hkrum mat ai shaloi, anhte hparan ra sai. Anhte hparan ra sai. Gara hku hparan a ta? Dai ni, anhte a asak hkrung lam hta mayat ngai ga nhpaw kaw ga shadawn tsun ai hte maren, shuk mat wa ai lam ni, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta, hkam ja lam hku na shuk mat ai ni nga chye ai. Ja gumhpraw hku na shuk mat ai lam ni nga chye ai. Magam bungli hku na shuk mat ai lam ni nga chye ai. Ndai zawn re shaloi, anhte hparan ai shaloi grai ahkyak ai. Ndai zawn re, tsin-yam tsindam hkrum nga ai hkying ten hta hparan hpareng ai grai ahkyak ai. Dai ni, Karai Kasang a mungga hta, anhte langai hkrai a asak hkrung lam, ndai zawn re ru yak jam jau hkrum nga ai kun? Shing n rai, amyu sha ni langai hkrai hku nna, amyu ting hku nna, yak hkak jam jau hkrum nga ai kun? Anhte gara hku hparan hpareng sa na, ngu ai lam hpe, chyum mungga kaw na anhte mahtai tam na re. Dai ni anhte mahtai tam ai shaloi, gara hku nna ndai zawn e ru yak jam jau kyin tut ai ahkying aten hta, ya dai ni anhte hkrum nga ai ru yak jam jau gaw sha sha naw re, sha sha naw re, shabrang kasha langai mi, shabrang kasha langai mi, manu mana ru yak jam jau hkrum mat wa ai. Dai wa gara hku rai na hparan ai na, hpang jahtum e wunji chuk ngu ai madang tai mat wa ai. La kasha langai a hparan ai lam, prat ra ru yak tsinyam hpe dang kau ai lam hpe, dai ni anhte jawm myit yu rin na, anhte asak hkrung lam hpe, anhte gaw gap na matu rai na re. Dai ni anhte n-gun la ga, myit yu ga, ndai shabrang ma kadai rai ta? Mayet anhte Chyum laika gaw hti sai, amying gaw n lawm ai, rai timung, Yawsep re, Yawsep. Shabrang ma Yawsep. Yawsep gaw kadai re nga ai, Yaku a kasha re. Yaku a kasha 17 kaw na, nambat 11 a kasha re. Shi grai tsawra ai Rahkela a shawng na kasha Yawsep re. Shan nau ni grai law ai, shan nau ni marai 17 re. Anhte ndai Yawsep a lam hpe ntsa lam yawng chye na sai ngu nna kam ai, kadun ai hku tsun na re. Yawsep hpe Yaku grai tsawra ai. Kadun ai hku tsun ga nga yang, kahpu kanau ni, shi kahpu ni, pawng rai na me, Yawsep hpe sat kau na hkyen ai. Rai timung, hpang jahtum e du hkya kau ai. Myit yu, shabrang ma, shabrang brang ji langai mi, du hkya kau hkrum ai. Masha ya na zawn n re i, moi gaw mayam prat, dut kau sat kau na mayam rai masai. Gade ru yak jam jau na ngu ai gaw, masha ni shangun ai galaw ra mayam ai, mayam ngu gaw, masha shangun ai galaw ra ai, n kam ting galaw ra ai, dai hku rai nna, mayam tai mat wa ai. Ndai zawn mayam tai mat wa, asin sin dut sha mat wa shi, kaga mungdan de du mat wa, jinghku jingyu n nga ai. Jinghku jingyu n nga ai. Ngai ya nang de sa shaloi pyi, loi mi tsang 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 nga sa rai nga. Nang gaw sa tau la na ni mung nga na re ngai, chye chyalu re, hkyen da chyalu re. Rai timung, sa shaloi gaw tsang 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 nga grai tsang ai. Yawsep, shabrang kasha, kahpu kanau ni dut sha kaw na ru yak jam jau hkrum mat wa ai. Mayam tai mat wa ai. Rai timung, ndai ru yak jam jau prat a tsinyam tsindam hpe shi hparan hpareng ai lam hta, grai anhte kasi kamang la na lam re. Dai ni anhte ndai lam hpe tup hkrak hkan nang hkan sa rai na anhte rai yang chyu sha, dai ni anhte dang lu na re. Hpang jahtum e Yawsep gaw Egutu mung kaw ya na hku rai jang, wunji hkyuk tai mat ai, wunji hkyuk tai mat ai. Yawsep a lam hpe nau n tsun sa na re. Ndai shi gara hku hparan ai hpe anhte dai ni kadun ai hku myit yu na re. Tsawra nu wa ni, Yawsep ndai zawn re ru yak jam jau hkrum mat wa shaloi, mayam tai mat wa shaloi, masha ni ga kaw du mat wa ai. Shi a asak hkrung lam hpe gara hku hparan ai ta nga yang, facing life with true faith. Tengman ai makam masham hte shi a prat a tsinyam tsindam hpe hparan hpareng ai. Facing life with true faith. Tengman ai makam masham hte, tengman ai makam masham hte shi a yak hkak jam jau lam hpe hparan hpareng ai. Dai shaloi shi prat a ru yak tsinyam hpe dang manga kau lu ai. Dai ni, Yawsep tengman ai makam masham lu ai, tengman ai Karai Kasang hpe lu ai. Shi Karai Kasang hpe tup hkrak kamsham ai, Karai Kasang tsun tawn da ai lam mahkra hpe hkan nang hkan sa ai, chyoi pra ai asak hkrung lam gaw gap ai. Shi a hpyen du, shi a madu a madu jan hkalem hkalau ai, anhte yawng chye ai. Rai timung, shi chyoi pra san seng ai asak hkrung lam hpe gaw gap ai. Tsawra nu wa ni, tengman ai makam masham, Yawsep hkam la lu ai majaw, awng dang nga ai re. Dai ni, anhte a makam masham, tengman ai makam masham rai na grai ahkyak ai re. Dai ni, anhte tengman ai makam masham, anhte lu ra nga ga ai. Anhte langai hkrai a, anhte langai hkrai a, ru yak jam jau, tsinyam tsindam ni, anhte myu sha ting a tsinyam tsindam ni hpe, anhte ndai tengman ai makam masham hta sha n rai jang, anhte awng dang na lam n nga ai. Dai ni anhte makau grup yin hta makam masham amyu myu nga wa ai. Tsawra ai nu wa ni, tengman ai makam masham anhte ra ai. Sara kaba ni tsun ai, dai ni anhte ndai hkalup makam masham anhte KBC ngu ai gaw, dai ni anhte myu sha ni hpe woi awn wa ai, tengman ai makam masham re, tengman ai makam masham re. Ndai wuhpung wuhpawng, Karai Kasang a hkumhkrang ndai lam, ndai hpung, majoi byin wa n re. Lam makau hkan majoi byin wa n re. Kanu kawa ni tsun dan ai, anhte ndai nawku hpung ndai zawn re, galu kaba wa na matu, Karai Kasang hpung shingkang shadan jahkrung na matu, anhte a kaji kawa ni Karai Kasang hta ja ja makam masham manoi manat ai na shakut shaja wa ai. Htaw Pu Tau U kaw na sara ni, ya sara anhte a hpung-up hte ngai ya, January kaw, Kawng-hka kaw KBC EC kasa dai kaw zuphpawng wa lawm na re. Moi ndai makam masham hpung, ndai KBC hpe woi gaw de wa shaloi, Pu Tau U jahpui de na hpung-up sara ni, shata hku lam hkawm na, KBC zuphpawng sa ai. Shata hku lam hkawm na buga bai wa ai. Ndai hku sa bawng ai. Karai Kasang a magam bungli, Karai Kasang a hpung shingkang a matu gaw de wa ai. Tengman ai makam masham, tengman ai makam masham. Dai ni anhte makau grup yin hta, anhte a amyu hpe shamat kau na, anhte shawng lam hpe jahtaw kau na makam masham ni anhte makau grup yin hta grai nga ai. Tengman ai makam masham anhte ra hku re. Tsawra ai nu wa ni, hpung masha ni, dai ni anhte tengman ai makam masham hte anhte langai hkrai a ru yak jam jau hpe anhte hparan ra ai, hparan ra ai. Anhte myu sha ni a lam yan maga hku na rai timung, tengman ai makam masham hte anhte ndai ru yak jam jau ni hpe anhte hparan hpareng ra na re. Ndai lam ni gaw Karai Kasang hpe kamsham hkrit hkungga ra na re. Yesu Hkristu sha anhte a hkye la madu re ngu hpe anhte kamsham ra na re. San seng ai awu asin n galaw ai amyu ni anhte tai ra na re. Shi hpe tsawra nawku daw jau mahkawn shakawn ai amyu ni anhte tai ra na re. Anhte shang lawm ai shi a hkumhkrang nawku hpung hpe anhte tsawra ai ni anhte rai na re. Dai rai jang, anhte tengman ai makam masham hte anhte ru yak jam jau, tsinyam tsindam hpe anhte dang manga lu na re. Nambat lahkawng, Yawsep shi a ndai zawn mayam tai mat wa ai, mayam tai mat wa, makru daw kau ai, daw kau hkrum ai rai nga, ndai nnan prut wa ai makru daw kau ai gaw manu mana bai tu grai yak ai. Shabrang nnan brang wa shaloi, mayam tai mat wa ai. Dai shaloi, anhte yawng chye sai i, yawng hkam sha yu na sai, yawng hkam sha na sai, gade yak na ngu ai. Shi hpa baw re ta? shi a ru yak jam jau, shi a shawng hta, shi a makau hta shi galaw ra ai, hkrum hkra ai lam ni hpe shi gara hku hparan a ta? Nambat lahkawng, shi galoi mung pawt sindawng ai hte n galaw ai, pawt sindawng ai hte n galaw ai. Ga nhpaw gaw anhte na sai. Sumri galaw, hpyen magang, yak magang, tara ni hpe mara shagun pawt wa, pawt magang, shuk magang, hpang jahtum e dai hpe kahtam kaw na sum mat wa ai. Yawsep gaw, Ningpawt Ninghpang daw kaba 45, kaji 5 kaw hti yu ga i, n pawt ai. Shi kahpu kanau ni shi hpe dut sha kau ai, htaw kaga de dut sha kau, bai wa hkrum ai shaloi, bai hkrum ai shaloi, n pawt ai, n pawt ai. Anhte Chyum laika kaw mu sai, nanhte ngai hpe dut sha dat ai, sa dat ai n re, Karai Kasang sa dat ai she re. Resentment nga tsun ai. Resentment nga tsun ai, English gaw. Shi, gara hku ngu na i, pawt sindawng ai lam ni hte ru yak jam jau hpe hparan hpareng ai lam n galaw ai. Anhte manghkang langai mi byin yu, manghkang langai mi byin yu, pawt ai hte hparan ai hte gaw ngut sai dai gaw, pawt ai hte hparan ai hkra gaw ngut sai. Chyum laika hta tsun ai, pawt sindawng ai ngu gaw, Satan wa shang na matu chyinghka hpaw dat ai hte maren re ai. Pawt sindawng ai ngu Satan hpe chyinghka hpaw ya re. Dai majaw, anhte amyu sha ni, anhte langai hkrai a byin nga ai mayak manghkang nga ai rai tim, anhte amyu sha a mayak manghkang rai timung, manya law, pawt na, pawt na anhte n mai galaw ai. Pawt ai hte gaw anhte sum sai. Ya, bawlung yu ai nkau mi gaw chye e, manager nkau mi, sikdat ye ya kasup ai, tara maga na ni hpe pawt hkra galaw gaw, pawt ai hte sum sai. Pawt ai hte sum ai. Anhte ni Yawsep kaw na sharin la na lam nga ai. Anhte ndai magam bungli ni hpe pawt na n mai galaw ai. Dai ni anhte myu sha ni hta byin ai mabyin hta, ga shadawn langai hku tsun ga nga yang, gasat gala byin ai, tinang makau kaw na manang ni si mat wa ai, pawt ai, bawng dung masha lu rim ai, pawt ai hte myit masin pawt ai hta madung tawn nna, bawng dung masha ni hpe hparan hpareng galaw ai shaloi gaw, dai ni mungkan hta kaya kahpa hkrum ai lam ni byin ai. Asuya hpyen hpung hku nna kaya kahpa hkrum ai lam ni byin ai. Rai timung, bawng dung masha ni hpe myit galu ai hte pawt ai lam n re ai, masa gasat ai lam re hpe dai hku atsawm sha galaw shaloi gaw, media mahkra gaw madu tai mat wa ai. Awng dang ai lam hkam la lu wa ai. Dai majaw, anhte a magam bungli hta kun, anhte a ja gumhpraw lam hta kyintut nga ai kun, hkamja lam hta ru yak tsin-yam hkrum nga ai kun, pawt sindawng ai, hpa baw majaw byin ai, hpa baw majaw byin ai, ndai hku rai nna, dai ni anhte n mai galaw ai lam, anhte Yawsep hku na sharin la lu ai. Yawsep tsun ai, ga ntsa e nanhte hpe ngam nga shangun na mung, hkye la lam kaba hte nanhte hpe jahkrung da na matu mung, nanhte a shawng e Karai Kasang ngai hpe shangun dat ni ai. Kaji 5 kaw gaw, nanhte hpa hkum tsang mu ta, myit n pyaw hkum rai mu ta, nanhte ngai hpe shangun dat ai, nanhte du cha dat ai ni, Karai Kasang e ngai hpe dat dat ai she re. Tsawra nu wa ni, dai ni, anhte Wunpawng myu sha ni, Yawsep yan nau ni zawn ma bung kun? Anhte ni Myen mungdan ting kaw nga ai kahpu kanau ni jawm myit hkrum rai na shanglawt arau jawm hpyi wa saga ai re. Rai timung, dai ni Yawsep zawn anhte ni rai nga sai kun? Nam de rawng ra ai, tsin-yam tsindam anhte galaw ra ai. Dai ni anhte myit yu ra na re. Ndai zawn e, hparan hpareng ai lam hta anhte pawt sindawng ai myit hte anhte n mai galaw ai. Pawt sindawng ai myit hte n mai galaw ai. Dai re ai majaw, tinang a asak hkrung lam langai hkrai a mayak mahkang hta mung, anhte amyu sha lam hta rai timung, pawt sindawng ai hte n mai galaw ai. Anhte KBC hpung woi ni kaw, hpung sara ni kaw, Sara Htinglin ngu ai langai mi nga ai. Hpung sara ni ga n chye shaga, ya anhte Myen ni, Myen ni, Myen ni nga tsun yang, nanhte Myen asuya hpe tsun ai hpe ngai chye na nga ai da. Shi hkrai hkrai tsun la. Shi gaw makau kaw nga, anhte gaw amyen ni, amyen ni tawng pyawng tsun taw nga. Rai timung shi tsun ai, nanhte Myen asuya hpe tsun ai hpe ngai chye na law. Dai hku rai nga. Anhte ni amyu hpe n ju n dawng ai, pawt sindawng ai myit hte anhte n mai ai. Masa lam hpe ra rai jang, anhte galai shai hkra, anhte ni gaw pawt sindawng ai lam n re ai sha, anhte galaw ra na re. Nambat lahkawng, nambat masum hku nna, ndai Yawsep gaw gara hku hparan ai nga, fatalism ngu ai hpe shi n galaw ai. N hkru n kaja ai hpe, kaja ai magam bungli hte dang la ai. N kaja ai hpe, n kaja ai hku shi n galaw ai. N kaja ai hpe, kaja ai magam bungli ni hte shi dang la kau ai. Ndai lam anhte ra na re. Anhte a asak hkrung lam, anhte gaw gap ra na re. Ga sawn langai tsun ga nga jang, ndai Brazil bawlung datana langai mi nga ai da. Hpa baw re nga, dang yang rai sai, dang na matu sha re. Shanhte ni gaw, shanhte a hpyen ni hpe kaya hta hka galoi n galaw ai. 97, 90 galoi n twin ai da. Dang yang rai sai. Dai ni kasa Pawlu, Roma laika daw kaba 8 kaji 28 kaw mung, yawng mayawng mai kaja hkra byin wa sai. Mai kaja ai hte dang kau lu ai, mai kaja hte dang kau lu ai. Ngai sakse langai mi hkam yu ai, nye a asak hkrung lam mung, ndai hku, ndai hku re, ndai hku, ndai hku. Grai, ngai mahkawn langai mi pyi ka hkra re na, nye a asak hkrung lam hpe ngai gaw gap la lu ai. Kalang lang, Karai wa gaw, gade hpyi rai tim n lu ai. Myit daw myit hten mat na zawn she nga, Karai wa e, ngai hpe n tsawra sai kun, law law lang ngai myit yawn sai. Rai tim, mahtai lu ai shani gaw, ngai myit ai hpa n rai, Karai myit ai gaw, anhte hta grau tsaw. Nye a asak hkrung lam mung, ndai mahkawn ka na daram, ngai ru yak jang jaw, myi pwi hkrat ga ai. Rai timung, ngai dai ni, tsawra ai kanu kawa ni hpe Karai Kasang a mungga, ndai zawn bai ginlen ya lu ai, bai rawt tsap lu ai. Ndai mai kaja ai hte, nye asak hkrung lam hpe dang la ai. Ngai ru yak tsin-yam, ngai myit daw myit hten ai, grai byin ai. Dai shaloi, hpyit hkyen ya hpyit ngu na, ngai bri bra ai baw, gawm mi ngai n lu ai. Byin yang byin u ga, hpa byin yang byin u ga, ngu na ngai pyaw daw ngai kalang mi n dagaw n shang ga ai. Ngai myit ru ai, ngai myit kaji ai, ngai hpe hpang kaw na lahkam galau dat ai. Dai nsen e ru yak tsin-yam tsindam hkrum ai shaloi, ngai gaw gara hku galaw i, mai kaja ai hte, bawnu kaw shang tim, n shang timung, laika hti zaboi ngai sa ai, laika hti ai, chyum laika hti ai, mai kaja laika hti ai. Dai ni anhte ndai zawn e ru yak jam jau hkrum ai shaloi, myit daw myit hten ai na, pawt sindawng ai hte galaw nna hkrat sum ai law law re. Tsawra ai nu wa ni, Yawsep gaw ndai hpe galoi mung n kaja ai hku na galoi n mu ai. Ya na ga hku tsun ga nga yang, akau myin hku na anhte sak hkrung lam hpe gaw gap ra ai. Dai ni, anhte byin nga ai mabyin hta, anhte kaja ai ningmu mu ra ai. Kaja ai ningmu mu ra ai. Ngai mahkawn langai naw ga, kadai n ra ai shaman chyeju, kadai n ra ai shaman chyeju. Dibu sama, tsawm htap ai ngang kang ai dibu sama langai byin na matu, kagam ga gaw grai htu amani kau ra ai. Nu magang i, kaja magang, ngang magang re. Adup mani ai, n kaja ai, tsan kau ai, la kau ai, grai mani ra. Shinggyim masha langai hku na, asak rawng ai hku na myit ga ai, dai kagam ga gade machyi na. Rai timung, tsawm htap ai, ngang kang ai, dibu langai lu na matu gaw, dibu sama gaw, dai kagam ga hpe grai htu mani kau ra ai, pung twin ai. Dai ni, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta, hkam ja lam hku na ma rai timung, ja gumhpraw hku na rai timung, magam bungli hku na yak hkak ai rai timung, ndai lam ni gaw anhte kaja ai hku na anhte mu la ra na re. Nye a mahkawn hta, ndai kadai n ra ai shaman chyeju hpe mu hkrup nna lu la ai wa gaw da, grau ai ni hta grau ai tai na re da. Kadai n ra ai shaman chyeju, mu tam wa ai wa gaw, grau ai ni hta grau ai wa tai na re. Ndai zawn e ru yak jam jau hkrum nga ai, ru yak jam jau ndai hpe mu tam ai, dai hta Karai Kasang hpe mu ai rai jang, grau ai ni hta grau tai na re. Egutu mung gaw grau ai ni grai nga, Yawsep wunji chuk tai ai, grau ai ni hta grau ai. Dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a asak hkrung lam, anhte amyu sha ni a asak hkrung lam, dai ni kaja ai hku mu ra na re. Dai ni anhte hkrum nga ai tsin-yam tsindam gaw, dai hta Karai Kasang a mahtai anhte chye mu ra na re. Karai Kasang hpa baw tsun nga ai hpe anhte chye mu ra na re. Nambat mali, hpang jahtum hku nna gaw, Yawsep ndai zawn e magam bungli, ndai zawn e ru yak tsin-yam byin ai hpe hparan ai shaloi gara hku re i? Growing a great faith, greater faith, growing a great faith. Shi a ndai zawn e ru yak jam jau hkrum nga ai shaloi, ru yak jam jau hkrum nga ai, mayam tai mat wa, masha ni gaw dai hku galaw, masha ni a bungli galaw ra mat wa shaloi, makam masham lani hte lani grau grau kaba hkra wa ai, grau grau kaba wa, grau grau kaba hkra galaw ai. Masha ni mayam tai mat ai, bungli galaw, masha ni shangun ai galaw ra ai hpe, reason n jaw sha, Karai Kasang hpe nawku daw jau, akyu hpyi ai, daw jau ai. Dai ni anhte ndai lam hta grai sharai ra na kun? Dai ni anhte magam bungli hta jahpai rai nna, reason hta anhte law law hta Karai Kasang hpe shatsawm ai ni anhte rai nga ai kun? Anhte dai ni hkrum hkra nga ai tsin-yam, Karai Kasang ngai hpe ndai zawn e galaw gaw manya bai, dai hku Karai Kasang hpe n htang pawt na kun? Ndai zawn e jam hkau shangun ai, mayang e mahkawn tsun sai, mahkawn hkawn dan sai i, Karai Kasang myit e gaw grau ai. Ngai lai wa sai ten nye asak hkrung lam hta, hpa baw majaw, hpa baw majaw, Karai Kasang e ready re, hpa baw majaw n byin ai. Rai timung, ngai hpang e mahtai mu ai shaloi, grai mau ai. Karai Kasang gaw anhte a matu kaja dik e she galaw nta, grau kaja galaw nta. Dai majaw, anhte ni gaw makam masham grau kaba ra ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni byin hkrum hkra nga ai ndai hta, dai ni anhte shat lu sha kyu hpyi nga ai hta, shawoi kyu hpyi ai hta ram sai kun? Grau kyu hpyi ra ai, grau kyu hpyi ra ai. Yawsep gaw shi ru yak jam jau hkrum mat ai ahkying aten hta, masha ni a lata hta rai mat ai shaloi, aten n lu ai ngu na shi n nga ai. Makam masham grau kaba wa ai, grau kaba wa ai. Dai ni Karai Kasang a mungga hpe anhte grau hti ra na re, grau hkaja ra na re. Karai Kasang hpe grau shakawn ai ni anhte rai ra na re. Ndai nawku jawng kaw sha sa shakawn ai ni anhte n law na re. Anhte n hkum n tsup rai na re. Anhte shakawn ai lam, shi hpe nawku ai lam, akyu hpyi ai lam, anhte grau ja ra na re. Anhte shada kamsham ai hpunau ni kanawn mazum ai lam grau nga ra na re. Grau nga ra na re. Anhte ndai zawn e kamsham ai hpunau ni sa hkrum sa tsup ai, Karai Kasang a man hta kanawn mazum ai, mungga hta n-gun atsam chyawm la ai. Ya hte ngai ramma ni hpe tsun sai. Ndai gaw Karai Kasang a man hta gring ai masha re. Ndai zawn e kamsham ai hpunau ni, ya dai ni na prat hta gaw gara hku byin ai, hpa n ra hkoi, ngai nta gaw ngai hkrai akyu hpyi, Chyum laika hti, mahkawn shakawn rai yang mai sai, dai ni mungkan dai hku byin wa ai. Chyum laika hta kanawn mazum ra ai, kamsham ai hpunau ni kanawn mazum ra ai, dai hku sa hkrum sa tsup nga ra ai. Anhte mare kaw manya lahkawng nga ai. Langai mi gaw taw mawtaw lam myu ting hkan pat hkawm ai. Langai mi gaw lanli chyung kaw, num gaw da wa, shi sutgan ni lanli chyung kaw tawn da, shani shana dai gaw. Rai ting ga sa shaga yang, atsawm sha shaga ai. Gat mung atsawm sha sa mari sha hkawm ai. Rai timung, shi kadai hpe n kanawn ra, shi hkrai ga shaga nga ai, shi hkrai ga shaga, shi hkrai shaga. Dai lam kaw hkawm ai wa mung, shi hkrai hkawm taw sa shaga yu, asan sha nga, sha mung pungman sha ai. Bungli mung shi hkawm nga ai, pungman hkawm nga ai. Rai timung, anhte ni gaw manya ngu na tsun ai. Dai ni anhte hkrai anhte nga ai, Karai Kasang man hta manya tai nga na re. Dai rai majaw, anhte ni kamsham ai hpunau ni, kamsham ai hpunau ni, shada da kanawn mazum ai nawku daw jau hpawng, hpare se, ramma hpawng, num hpawng, la hpawng, anhte ni sa ra ai, kanawn mazum ra ai. Ndai gaw, anhte a makam masham galu kaba wa na matu re. Yesu mung ga shawn tsun ai, numsha marai shi a lam tsun ai. La ningnan sa na re ta, sa tau mu. Marai manga gaw pyengdin sa na hpai ai. Marai manga gaw pyengdin kaw sau rawng ai hta, tau kaw sau naw rawng ai. Ndai pyengdin kaw sau ma jang, tsun mayu gaw, ninghtoi galoi htoi na, dai aten hta ndai sau n law na re, ndai sau lang ra ai. Makam masham galu kaba nga ra ai, galoi mung jat nga ra ai. Yawsep gaw dai hku hparan ai, dai re ai majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte langai hkrai a asak hkrung lam hku na rai timung, anhte myu sha ni hku na rai timung, anhte mungdan hku na rai timung, ru yak tsinyam tsindam hkrum nga ai hpe, anhte ndai zawn hparan hpareng ai rai jang, anhte awng dang lu na re. Yawsep gaw kahpu kanau ni dut sha kau rai timung, hpang jahtum e, shi kahpu kanau ni gaw shi hta bai wa machyu ra ai. Shi hta bai wa machyu ra ai. Shanhte mung hku hku mat wa ai. Hpang sum e shi kaw wa hkrum, shi shai shaga la ai. Awa hpe mung wa shaga wa mu. Dut sha kau hkrum ai mungdan kaw, wunji chuk bai wa tai ai, governor ta wa tai ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa ni, anhte a ru yak jan jaw tsin-yam tsindam hpe e, tengman ai hte, tengman ai makam masham hte anhte hparan hpareng ra na re. Pawt sindawng ai lam hpe anhte shamat kau ra na re. Mai kaja ai hte anhte dang hkra, anhte galaw ra na re. Anhte a makam masham grau nna jat wa hkra, dai ni anhte Karai Kasang hpe laban ya shani nawku daw jau ai, yup ra shang shaloi akyu hpyi ai, yup rawt ai shaloi akyu hpyi ai, dai ni n law na sai, n law na sai. Anhte a makam masham grau nna kaba ra wa na sai. Dai re majaw, ndai Yawsep a asak hkrung lam hta yu rai nna, anhte langai hkrai a ru yak tsin-yam ni, anhte myu hte mungdan a ru yak tsin-yam ni hpe ndai zawn re nna, anhte kaja ai hku nna, anhte hparan hpareng Karai Kasang a mungga hta anhte asak hkrung lam gaw gap ai rai jang, grau ai ni hta grau ai anhte tai na re. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Anhte a asak hkrung lam hta, ru yak tsin-yam hkrum wa ai ten hta, gara hku rai na, dang kau lu na nga hpe, mungga hte lakap na ginlen mat wa ya ai, Sara hpe grai chyeju kaba sai.